Bapak Ibu, khususan sahibul bait, sahibul musibah, pada seluruh keluarga yang hadir, termasuk Bapak Ketua Pengurus Masjid bersama jajarannya dan bersama jemaahnya. Semuanya insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita berkumpul di tempat ini, di mana, bagaimana kita ketahui bersama bahwa salah satu anggota keluarga kita, orang tua kita, saudara kita, ibunda yang tercinta, Ibu Ramlah binti Jamaluddin, yang telah mendahului kita, yang telah memenuhi panggilan Ilahi Rabbi. Semoga kepergiannya, insya Allah, dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Dalam keadaan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tentu yang kita ditinggalkan, insya Allah kita rela, kita ikhlas. Karena walaupun bagaimana, mau tidak mau, pasti juga nanti kita akan seperti apa yang dilakukan oleh almarhumah. Semoga almarhumah dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. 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 Bapak Ibu, saya mau tanya, kita mau masuk surga? Alhamdulillah. Mau masuk surga? Mau. Iya. Kalau kita mau masuk surga, syaratnya, salah satu syarat yang harus kita jalani adalah mati. Karena kita tidak bisa masuk surga kalau tidak mati. Ini. Jadi ini sebagai nasihat, sebagai takziah kepada kita semua. Walaupun bagaimana cintanya kita terhadap seseorang, cintanya kita terhadap keluarga, adik, kakak, anak, orang tua, tapi ketika kita ingat bahwa mereka itu dan termasuk kita mau ingin masuk surga, maka kita ingat, oh, persyaratannya masuk surga harus mati. Ya. Dipattongekki narekko mapeddiki, masalai tomatoa. Dipattongekki narekko pekkogi carana parengngerang tarung pammulekki paiccu, nacapu campa kesengnge tomatoa. Ketika kita sudah berhasil, meloki mpalei pappadecenna tomatoa lao ri idi, nah, kadang kita tidak bisa membalasnya karena dia sudah mendahului kita. Nah, di sini kadang kita tidak bisa mengendalikan. Tapi narekko taissenni makkeda, insya Allah, ya, orang tua yang saya cintai, insya Allah akan menuju ke surga. Dia sudah menjalani persyaratannya, sebagian persyaratan. Salawat dan taslim tak lupa kita curahkan ke hadirat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala. Jemaah takziah yang dimuliakan Allah. Sebenarnya kita ini, khususnya di Indonesia, banyak sekali istilah, banyak pemberian nama. Apalagi salah satu kegiatan, ya, di antara banyak kegiatan yang ada di, biasa kita lakukan itu, ya, iyaro tomatoatta riolo, ya, ada guru-gurutta, nawerengngi aseng. Bangsana engka diaseng takziah. Salah satunya pada malam ini, kalau kita diundang, undangan apa? Takziah. Ya. Kadang juga kita diundang apa? Kita mau yasinan. Kadang juga kita diundang acara apa? Acara tahlilan. Ya. Acara resepsi pernikahan atau walimatul urs. Ya. Dan banyak acara-acara yang lain. Ya. Kalau dari saudara-saudara kita, ada juga, ya, acara mengundang kita untuk tarbiyah. Ya. Jadi istilah seperti ini, ya, kita tidak bisa menghubungkan apa yang ada pada zaman Rasulullah. Ya, karena ini adalah istilah. Walaupun apa yang kita nanti lakukan dalam kegiatan itu sama, semuanya kita mendengarkan ceramah, mendengarkan Al-Quran dikaji, mendengarkan hadis kita disampaikan. Cuma asenna bawang beda. Jadi makkokko ko masalah aseng lo yappengewangi, oh, de na purana. Ya, itu taksiah. Itu yasinan tidak ada pada zaman Rasulullah. Memang tidak ada istilah yasinan. Tapi untuk istilah yasinan itu kita membaca surah Yasin. Ya, tidak usah kita perdebatkan seperti itu. Ya. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Ketika kita berbicara masalah kematian, jadi ero amatengnge, makkeda Nabitta, "Al-mautu babun." Nah, iyaro amatengnge diebra seddi babang, satu pintu. Kenapa satu pintu ini? Ternyata wa kullun nasi dakhilun. Yang manenna tauwe pasti muttama maneng koro babang. Ya, pasti melo maneng. Ya, sama dengan, ya, firman Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Yang manenna makkenyawae pasti mati. Jadi kata pasti, pasti mati. Ya. Cuma iyaro amatengnge, ya, yang telah ditugaskan oleh Allah, ya, malaikat maut, ya, itu malaikat maut mega tosen, ya. Malaikat Israil, malaikat maut, ko idi Ugie, atau makkeda kala-kala maut, ya. Ini yang ditugaskan. Ya. Tentu Bapak Ibu yang saya hormati, ketika kita mau mengikut kepada Rasulullah, ada naseng Nabitta, ya. Iyaro naseng batasna umuruna ummakku, baina sittina wa sab'ina. Pallawangenna 60 taung sibawa 70 taung. Makanya iyaro malakul maut, hadirin yang berbahagia, ya, dia na berfokus makkeda 60 taung, ya, ada 70 taung. Cuma Nabi hanya memberikan gambaran, makkeda ero acongenna ummakku, yang ada kurang lebih 60 taung atau 70 taung, ibarat rambu-rambu lampu merah, lalu lintas, ya, biasa ni malua-lua ni atau dori. Mahidi, lalu ada ni hati-hati. Ya. Ya, udah mateke. Bangsana ya umurku 47 taung. Kalau ki mateke 60, 70 taung, meganni ukuraiye, na melo dijokkai. Ya. Ada pensiun. Pensiun ki 58. Ko 60 atau siaga men, bihi datang ni. Ya. Ko narapi keburu ki pensiun 60 taung, ya, pas-pas ni. Ya. Kena udah ki mabetta. Ya. Kan itu biasa makkeda STNK, sudah tua, nakal kembali. Apalagi ko 65 taung. Ya. Betulnya jamaah yang berbahagia. Ya. Itu semuanya bukan berarti, ya, ada sebenarnya. Itu berarti pengajar sebenarnya. Ya. Biasa kita datang dari renu-renu aleta. Tapi sikonnya umur ukur. Tidak mungkin lo narapi memang bagi dua. Rasanya ya umurku Bapak Ibu, 47 tidak mungkin dirapi bagi dua. Bagi dua, nah, 104 atau kurang itu umur narapi 100 tahun. Ya. Namun itu kalau berarti nampak kok pelampi sungai. Ya. Mundur lagi maka serasa. Ya. Kau pengen mau periksa di dokter, oh, ini kan kejadian ini. Tani manre tani, tani manre manu, tani manre jambore, kacang-kacangan. Soalnya kan lagi itu lepo sombu. Ya, lepo sombu. Sebenarnya ramati. Apa bawa bawang sedia magi. Jamaah yang berbahagia, oleh karena itu, ya, mabbicara ki amatengnge, de nabbicara umur. Iyaro malakul maut, kala-kala maut. Biasa nitaki, khususna idi rupa tauwe, ya. Biasa ki nita kalimpi. Biasa ki nita kalimpi. Magi ro kalimpi ro? Ya, biasa to diala malolo. Sama deh, bagi nasu kaju. Biasa to diala pangkala. To diala, to dihujat. Biasa to diala bonyo, macuang, makasa. Made, dona deppe makkunrai, aku seleng, seleng. Ya, seperti itulah ibaratnya kita. Ya, jadi narekko engka malolo mate, apa pada? Ada lo situ. Atau ke mana suka aja malah kalau mau. Ya. Masalah ya, malolo mate, 30 tahun aja sama. Ya. Malas sih macam cuai, maka jauh. Sama pepa. Ya. Aku selesai. Jadi, tidak ada kemana. Nah, itulah ibaratnya, Bapak Ibu. Kita hormati, bettuanna, enak kada malolo, enak kada macua pada talinga. Ya, pada talinga. Sebab ini rupa tauwe, Bapak Ibu. Makanya kita pertama diciptakan itu namanya alam rahim. Dari alam arwah ke alam rahim. Ya. Makin terlai alam rahim. Ada kada makkeda alam kandung, alam ares, alam, asana babua, alam perut. Kenapa kita sebut alam rahim? Karena Seddie anak-anak ditampu, seandainya tania pammasena Puang Allah Ta'ala, de nulle tuo. Nasaba iya bentukna idi di lalenna babuana ki tomatoatta, ternyata berbalik apa yang ada di dunia. Iyaro anak-anak e yang berbahagia, biasa di gambaranna, lecce jawa ulunna. Ya, biasa tu lecce jawa ulunna. Lecce jawa saja. Baru ada air. Coba digare. Tambang pammula kedo ngai ko ditampui sekitar 6 uleng. 6 uleng, 7 uleng. Oh, 9 uleng, ko 6 uleng na kedo 9 uleng. Ya, 3 uleng monro ero na eta, ya, monro jawa uleng. Coba kada ini. Ya, terlecce jawa sebelum tadi lima ini bolata. Ya, kira-kira asera mau uleng, 3 uleng. Jangankan 3 bulan. Mabbicara detik, menit. Ya. Apa? Kasih pengumuman di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Asal makkeda innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan harap kita makan loki-lokan mengantar bocil. Pasti amat ini. Ya. Ya. Makanya alam, alam roh. Ya. Setelah 9 bulan kita dikeluarkan, dipessuki. Di sini juga, ya, pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya. Sebab ternyata Bapak Ibu, kita dilahirkan di dunia itu di salah cedde. Ya, salah cedde mancaji kotoran. Ya. Ada dua jalan yang diciptakan oleh Allah. Ya. Ketika bayi mau lahir, tempatnya itu ada dua, ada pintu depan, ada pintu belakang. Dan ternyata semua yang keluar dari dua pintu ini, salah cedde bawang burukku. Ya. Ko lebbe joloi, cappanna u. Tapi ko lebbe jamunriwi, cappanna i. Tau sibawa tai. Mari makanya Bapak Ibu, di sini memang perlu disyukur. Akko de dan di lebbe jamunri. Seandainya lebbe jamunriki, pasti i cappa. Jadi karena lebbe joloki, alhamdulillah mancaji u cappana, mancaji tau makko. Setelah kita dilahirkan, ya, ternyata kita cedde sibawa, ya, antara mati dengan hidup. Ternyata umur kita, Bapak Ibu, ya, ittana itu jadi, ada satu kesempatan kita hidup itu hanya 7 hari. Itu masuk bawang. Tapi kata, pada lima aja sona hartanya sini. Jadi mate Senin taja Selasa, jadi mate Selasa taja Rabu, jadi mate Rabu taja Kamis, jadi mate Kamis taja Jumat, jadi mate Jumat taja Sabtu, jadi mate Sabtu taja Ahad. Sama kulit, de gaga mate tau saliwenna iya esso. Jadi itu esso pada bawa lolongetta. Sibawa iyaro, batasna bawa iyaro umurutta yang berbahagia ternyata Pallawangenna bawang esso muttama'na nappa sebba. Messu muttama, messu muttama, messu muttama. Coba kira-kira narekko messu de nattama. De nalisu memang. Matturu messu. Apa yang terjadi? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Atau tama de messu. Ya, innalillahi wa inna. Artinya, aga melo disombong. Ya. Aga melo dattuang. Ya. Makanya Bapak Ibu, sekarang ini, ya, kita sudah tahu bahwa ternyata tidak ada yang pasti. Degaga di dalam negeri ini, ya, mannennungeng. Semuanya sementara. Riolo malessi wettutta anak muda, karena memang kita disebut pemuda. Kenapa disebut pemuda? Karena pada saat kita menjadi anak muda, ternyata muda segala-galanya. Degaga setekko. Malemma mani doa gagai, tapi ternyata itu sementara. Tapi kan, lessinna Maradona riolo maggolo, terempat dikengke maggolo, gitu. Ya. Lessinna riolo fisikta. Ya. Dulu kita bekerja keras. Ya, waktu tak malolo bekerja keras. Jadi ternyata sekarang apa yang terjadi? Walaupun dulu kita bekerja keras, tapi kita bertanya sekarang, apakah masih keras atau tidak? Semuanya sementara. Makanya umur sementara, Ibu, semuanya sementara. Kekayaan sementara. Ya. Atau jabatan sementara. Ya. Istri jangan sementara. Iya. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang saya hormati, di sinilah kita mau tahu sebenarnya apa hikmah di balik kehidupan ini. Makanya Allah Ta'ala, Allahu allazi khalaqal mauta, allazi khalaqal mauta, ya, Allahu allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ternyata kehidupan ini, ya, melo ipale pakkeguna bawang, pekko carana makessing amala. Seddi tau melo mita makessing seddi tau, agana dakko tenang, karena sempajang dakko tenang. Ya, ambil makkokko. Ya. Passempajang tadi. Ah, pokoknya passempajang tadi. Pantas sekali. Ya. Massering nasu, massering, wah, kira rokok, nah, biar apa pulang, di balik. Ya. Mali matu durian, wah, tabulan durian bauna. Aku nabiang uli, nabi uli nabiang. Uli nabi uli. Padahal pas sempat, pas sempat. Ya. Lokki anakku di masigi e. Ya. Wah, nulle aga perlu kasi kelinci aculing. Padahal pas sempat, pas sempat. Tapi narekko mani magello amalatta pada-pada apa tau, makin teh magello. Kenapa jauh sampai datang ya? Ya, mati amalatta. Makanya kalian berbahagia, kalau ini ya tau magello na majana, ajakna mabela ki makkutana. Cukup di keluargana. Ya. Oke, misalnya magello, tapadangi benena, magello bapakna. Iyaro narekko bene nahargai lakkainna disseng. Ada, oh iya, nahargai lakkainna. Namoro disseng bapak, lakkainna bapak sahabat, disseng gautona. Tapi nalinrungi benena, kada, oh, magello mungkin. Tapi namoro narekko makkunrai dena atau lakkai dena nahargai, pasti napo. Bapakna tu. Misalnya kalau ke mangkome, tapi bapak. Seperti, ya. Biasa tu dulu anakna. Jadi, iya tu narekko loki seddi bola, kalau ki misalnya makkeda iya bola e, passempajang yarega na de, apalagi panana beccu, malemma disseng. Ya. Pertama biasa tu, bagi massempajang, oh, napi namanya bocil marina. Harus ada pesan sujadana. Jadi sujadana narekko magello mopi, aku adalah makotor mopi, napi pati, napi pati. Atau ko massempajang ki di bolana, apakah anak-anak, anakna tetap ko jolo tanah ko tanga-tanga ki, berarti anak enak pandang mita, ko massempajang. Jadi narekko melo ki wisseng itu makessing, tatanaiwi keluargana. Pura ditanai keluargana, ditanai sibawa bola. Jadi biasanya makkura ki lolos. Ko bali bolana dibicara, yang berbahagia. Ya. Aja na makkokko itu, dia nak disiruntu, apalagi makkokko zaman pilkada. Dia nak disiruntu, tahu nggak ada, wah, dia kita dari dia, kok nggak baik, ya, coba dulu, coba dulu. Padahal dia disiruntu, ada saya. Dijamin, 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 tahu. Tapi hati-hati jadi yang berbahagia. Ya. Oleh karena itu, Bapak Ibu dan saya hormati, ya, ini atas sini saya tidak tahu. Ada apa di dalam Al-Quran dia baca ini, amalata melo dipadecengi. Ya. Amalata melo dipadecengi. Sebab memang ya Nabi diutusui. Ya, sama ada sana. Diutusui sebagai suruh, sebagai nabi. Wah, innama, masalah kita, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Ya. Ya, diutusukka, nasaba mage melo sempurnakan desain akhlak. Ampe-ampe. Desain ampe-ampe. Ya. Iko ni makkokko ya. Waktu pellasi, kursi waktu pella, waktu pakkesi. Tanda-tanda dia, lo malah satu jadi. Ya. Kadang-kadang kita ini, ya, dia ada nama dia todok. Ya. Kemarin, tadi malam saya bawakan hikmah maulid di sana itu. Di Kecamatan Cina, di Muluwe. Ya. Nasaba dia ada sulit itu cuma apa? Gara-gara dia kupu, dia kupu. Masyarakat beda ini. Dia kupu hanya sebagai ikhtiar. Nah, sampai di Allah Ta'ala dan Quran mengatakan, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Jadi ini seddi kampung, seddi wanua, seddi negeri, amanu wattaqau, mateppe nennia mitau ri Puang Allah Ta'ala, ada nasa Puang Allah Ta'ala, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Itu nih keturunannya barakka pole ri dan ini keturunannya barakka pole ri tana. Pupuk itu hanya sebagai ikhtiar kita. Ya. Ada kadar keimanan. Ya. Iman. Kalau bicara tentang makanya Nabi kita, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Narekko meloki riaseng tau mateppe, ya, tau mateppe riaseng ri Puang Allah Ta'ala dan riaseng mu'minna, ya, engka laloki, taro laloki puada ada tongeng. Ada madeceng. Narekko de' nulle puada ada madeceng, naseng Nabitta, lebih baik kita diam. Ya, takaranna teppe. Ya. Puada di bawah ada tongeng. Jadi, kalau dia puada ada tongeng, itu teppe, sampai kau sampai jatah. Ya. Dia seringan-ringannya itu lebih minta teman teppe, narekko kena teman teppe, gara-gara kadana, Dena pole agagai narekko dena leppabuttiwi, dena pole aga narekko dena tongeng, dena serri seddie, ya, narasi-narasi yang ada di HP, narekko dena, ya. Oh, dia boleh lebih baik diam, atau dia tidak share. Ya, itu jadi bagaimana? Ada tempat apa? Apalagi hadirin yang berbahagia, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, ya, fala yu'zi jara." Jadi kita tahu, ya. Ada kena, Nabi Tuhan mau mengatakan Allah Ta'ala nantinya, asal munrina, al-kalalu itu, padecengiwi bali bolata. Ya. Ada yang makkokkoe. Yang Allah dasangi bali bola yang berbahagia, biasa. Dia nasi anre. Ya, dia nasi anre yang penting sampai tette boleh. Makkokkoe apa yang terjadi? Ya. Sampai tette boleh. Ya. Kalau bahasa Indonesiana, si makan pupun. Jadi pernah saya dapat kebakaran, ya, di kampung. Tapi dia tahu, ya, di sana, bahasa Indonesia bertanya, "Pak, mungkin bisa kita memberikan keterangan, ini awal mula ini kebakaran di sini bagaimana?" Ada nasa, "Wah, itu, Pak, pas saya keluar rumah, udah nyami asap itu tebal. Udah pas tebal. Baru di sini, Pak, itu nyalanya HP saya lihat itu berkontol-kontol naik. Ada seberapa kontol-kontol, malas langsung ngene. Baru di sini, Pak, rumah di sini baku makan pukul." Ah, iya, ternyata saya tette. Ya, untung cepat kebakaran. Ah, mobil pemadam kebakaran. Jadi, ibu ya, Pak, biasa bahasa Ugi, Pak, bahasa Indonesia, kan? Jadi, si cocok. Iya. Ya. Jadi, Bapak Ibu, ya, yang saya hormati, jadi seperti itu. Ya. Kita ini, ya, yang dilihat adalah bagaimana amal kita dulu. Ya. Terus apa lagi yang ketiga? "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," ya, Apa? Narekko engkaki mateppe nennia metau ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Wali jaru berbolata di percaya. Jadi berbolata. Kita tu nakkeda jolo tomatoatta. Ya. Bali bola matawe. Padai silessureng. Sitiroang laleng lao ri madecengnge, tessitiroang laleng lao ri majae. Ya. Coba, tomatoatta jolo mabbere, mabbere pangaja. Ya, nama kokko yang berbahagia di Polres, kebetulan saya kerja di Polres. Ya. Iya, betul, ya, rumah kita ini sudah borok-borok ini, ya, betul, lain. Ya, pokoknya betul, lain ini. Betul, 50 kasus, paling apa, ini. Iya, mekai. Ya, mappadarani. Mabbali bola, anak atau matua. Ya, ini, Pak. Ya. Mabbali bola. Ya, kenapa seperti itu yang berbahagia? Kadang asam, berkatan tanah, itu yang banyak. Tapi enak lo kemampuan, tapi malah bantu nang lo. Padahal, mabbali bola. Itu cara pertama surga. Ya. Bola, di dalam bola ada yang baik, bali bola ada yang baik, dan lain sebagainya. Bagaimana kita mau dicap sebagai ayyukum ahsanu amala? Ya. Jamaah yang berbahagia, kadang juga bisa begini. Jadwalnya sempajang. Assalamualaikum, ya, alhamdulillah, Bapak Ibu. Ya, Pak Isa matu tau nama kada, oh iya deh. Ya. Baru-baru selleng baru ya. Wah, alena. Ero matu namaga, alena namo pikir syukur. Ayo, ayo kita sholat. Ayo kita sholat. Padahal matu kira juga. Kalau segala itu apa lama ada kuliah, matu lo di masjid, lo apa lama. Tidak tahu. Silakan. Ya. Tapi pelaksanaan sholat sekarang ini, kadang kita bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun kita lakukan, jadi ternyata hanya sebatas melaksanakan sholat, bukan mendirikan sholat. Apakah beda melaksanakan dengan mendirikan? Ya, tentu beda. Kalau kita melaksanakan sholat, orang kita kabir, baca Fatihah, ruku, sujud, iktidal, ya, ruku, iktidal, sujud, ya, sampai terakhir, beri salam, ya, selesai. Tapi ternyata, perlawanan mati, Allah sudah asar, kita tidak tahu apa yang terjadi. Ya, itu sebatas orang melaksanakan sholat. Jadi orang yang memang betul-betul mendirikan sholat, ya, bukan hanya dia melaksanakan, tapi di antaranya waktu ke waktu dia bisa menjaga. Itu yang mendirikan sholat. Ya. Jadi Bapak Ibu, ya, narekko tau natambani sempajang, ya, kadang pun natambah sempajang, karena maka dia itu malotong linrona, natambah sempajang. Ya, mohon maaf kalau saya tidak menyinggung itu. Artinya ini adalah kalau natambai sempajang, ya, dia bisa tercermin dari kelakuannya. Coba kita narik merek masuk sempajang. Ya. Jadi dia narik masuk sempajang dia. Kalau teman sempajang tu, dia nanti menarik terberat. Ya. Karena memang, ya, semuanya diserahkan kepada Allah. Apa mulai takabbere, Allahu Akbar. Orang itu takabbere, ada yang baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Orang itu nasoro malepa-lepa, dia pun mau. "Inna sholati," majeppunna sempajakku, Puang. "Wa nusuki," dallekku, Puang. "Wa mahyaya," atuongekku, Puang. "Wa mamati lillah." Ini mana nih, Puang? Ya. Jadi makanya itu narekko mabbaca, jadi itu saya kok dia udah, ya, sok, Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Jadi diresapi. Ya. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi." Diresapi. Ya. Apa baca? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ero gurutta ero pattasawuf ero ternyata dia ikuti napasnya itu dalam ayat-ayat. Oke. Ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Karena memang, lagi kenapa sapi? Jadi kalau orang hanya sekedar melaksanakan salat, kan enggak. Alhamdulillah, Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Udah selesai. Udah sempajang, pole babanna masigi mappangewangi tu. Ya, mappangewangi. Ya, inges pasale kami, inges manu kami. Mari dia apa terus ya? Daya daya apa pangewangi. Kenapa? Karena dia nih sebab. Makanya aja teh, narekko mega masigi, ya, kata masigi, mega pengurus sholat, tapi dia lebih. Ya. Kenapa? Karena itu tadi. Coba kita betul-betul mengamalkan sholat. Karena dari pemahaman sumpah, insya Allah pasti magello amalan. Ya, selalu kita diberikan pertimbangan-pertimbangan. Coba dari Bapak Ibu, dalam ada dua riwayat yang saya mau bandingkan ini. Ya. Ada riwayat engka tau dalam 40 taung massempajang matteru-teru. Namara mate. Lalu pertama ini suruh, lalu dia sana, ditanya Puang Allah Ta'ala. Ya, makkeda, "Malaikatku, attamaka ka suruga iyaro atakku, nasaba pammase." Ko keberatan ya. Ya, ya, ko, betul kan? Yang pertama aku suruh sama masih, udah betul aku. Dia pertama, lo tak tama di suruga karena ibadahku. 40 waktu massempajang matteru-teru. Ya, kenapa? Ya, ternyata apa yang terjadi yang berbahagia. Allah Ta'ala saya malaikat, buka saja matanna ro. Ya, napatimbang, napatimbang dia matanna ro. Ya. Amalanna 40 taung, napatimbang ceddi matanna, dia matanna. Ternyata ditimbang, lebih tane ceddi matanna, apa ini mana Allah Ta'ala di matanna, dia pasti. Ya. Ya. Tapi ada juga yang satu riwayat, seddi pelacur, makkunrai pelacur. Ya, dijamin masuk surga gara-gara apa? Napinungi seddi asu madekka. Ya. Kira-kira recording ya. Ya. Asu madekka, nalai sellona, mappenno berhubungi, sero woi, sama naloro di lilana asu. Nah, ya, akhirnya dijamin masuk surga. Jadi apa kira-kira di sini yang kita bisa terima? Ternyata ya, ini lebih kuat ketika kita berbuat baik, beramal baik. Ya. Ternyata nilainya lebih tinggi. Ya. Poinnya lebih tinggi, lebih besar. Poin ini massempajang di kacil leta. Nah, terima kasih Allah. Ya. Cuma hadirin yang berbahagia perlu kita tahu. Kalau kita belajar beda sempajang, tidak seperti itu. Ya, ya, kamu mau pakai, kamu beda sempajang. Ya. Ternyata itulah. Kenapa semua ibadah tidak diterima kecuali diterima sholat? Karena semuanya bersumber dari sholat itu. Tapi sempajang ya, makanya, ya, sempajang itu tadi. Ya, betul-betul membentuk karakter. Membentuk karakter, tak tingkah laku, tak dan lain sebagainya. Jadi, walau waktu dia langsung pajak, kok pernah kumpul, ya, maka kok pernah tanya. Jadi, sana masuk pajak, tak apa-apa. Yang dasar, waktu na riolo, waktu na riolo langsung pajak, ya, kok jokka lo mana, no, ternyata masuk pajak, apa ada masuk? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Pokoknya tidak ada pun gimana nih, kok. Terus apa, Mas? Ya, dia rumah cuma biar ini di sini. Nah, sempat. Ya. Makanya hadirin yang berbahagia, ya, siapa ini yang Buya Hamka ya, Buya Hamka. Ternyata itu Buya Hamka pernah ditanya, "Oh Buya, saya mau bertanya, apa yang mau bertanyakan?" "Buya, tetanggaku itu ada dua macam." Ya, yang satunya dia itu massempajang, tapi wah, liwa labo. Ya, kalau kita mau masih kita mati kadang-kadang kok ya, dia kurang, ya, ya, ya. Padahal dia sempajang. Ya, pokoknya acara-acara keluarga dia berbahagia, kok bisa itu yang mau beda. Saya kira ini perlu dua terus. Ya, pokoknya acara-acara tak langsung ada. Ya, tapi apa mana sampai? Ya. Maka itu kan tetanggaku ceddi, wah, dia rumah tu na lagu masigi. Engka ni renteng sudah dan rumah. Ya, bilang bilangan dokter di bawah. Ya. Tapi ceddi bangun, nggak semuanya. Wah, pura naseng anakku kasi lokka di masigi. Wah, nakkatenni meda curi na bincang. Iko memang mapakkuya. Dia kena tu magello. Ada makkeda Buya Hamka. Makkeda, iyatu denre tauwe, uwiccangi dacculinna anakmu, ya. Nala deceng massempajang. Kalau seandainya dia massempajang, dia kapan nala wicca, dia tapi dia anak. Tapi dia sempajang, dia pernah ketemu. Jadi apa? Itu sih itu dari bola ceddi menulis massumbang dan sebagainya, itu dia sempajang. Sayang dia sempajang. Sebab dia pasti magana amal apa dia diterima dari kuliah sempajang. Ya. Maka Makanya kalau dia kita mencari Allah Ta'ala. Insya Allah pada masa zaman lagi, ya, ajaklah hanya sekedar melaksanakan. Ya, itai hawane massempajangnge, ya, metteki di keluargata, insya Allah mancaji barakka ma, metteki anakta, metteki anakta dan sebagainya. Pasti ada barakkana. Ya, apalagi lo itu bagi bolata, keluargata, satu kantor dan lain sebagainya. Insya Allah. Karena ko massempajang tauwe, iya nang matanre akka. Ya. Maka itu makkokkoe berbahagia sebahagian kita. Tadi saya lihat Pak Yusuf Kalla, dan ini Pak Yusuf Kalla itu pembicara untuk menerangkan itu Panglima Yusuf. Ya, ternyata itu Panglima Yusuf hadirin yang berbahagia. Ya, dia tinggalkan dulu Bone, ya, kampungnya, gara-gara dia nulle rokok, jadi sudah ada keluarga itu rumah aja. Lalu, sampai di sana hadirin yang berbahagia, ternyata dia bilang, "Saya itu sekarang ini meletakkan gelar Andi saya." Dia kalau dia akan mati. Ya. Jadi, waktu orang apa, kalau aku hidup, Pak, sapa ya, kesennya gitu. Menurut Pak Yusuf Kalla, saya lihat di situ, wah, maka udah lo nak hidup dia. Ya. Panglima Yusuf, malahan dia, ya, meletakkan nasabnya. Ya. Karena itu, ya. Oleh karena itu, kok sempajang kayak yang berbahagia tidak ada. Ya, jadi luar biasa mangga dan lain sebagainya. Apalagi biasa bahaya apa itu dia punya ya selamat ya kalau tahu masuk udah apa ya. Berarti dia baru sebatas melaksanakan sholat. Ya. Itu saya balik tadi Allah dia berbahagia. Dan itu guru tak ya seperti ya diadab. Ya. Dia pojok kai, kota lepo ya dia enak. Aga napigau, leppang cabu-cabu batu, maka datang ke Mbak Dewi tadi. Jadi maka pekerja mana? Kalau pekerja dan lain sebagainya. Ya. Ada perlu itu ya ada sana yang bisa mengganggu orang jalan di jalan itu, aku tak lepak buka. Itu sih dia malah jadi terus. Ya. Nanti kalau ada yang berbahagia, termasuk jemaah-jemaahnya apa? Ya. Misal nyaman na tawe, na peddi, peddi na tawe, nyaman. Ya, ini yang berbahagia. Makanya seorang muslim, bagaimana ajaran kita sebagai orang muslim? Ada nasa kita, al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Biasanya selleng, iyanaritu, ya, engkana passalama isi sellenna, oleh pappejana, lilana, sibawa jarinna. Ya. Desi matu nalappai, pole cerita biasa. Desi nasi terjadi Allah sih. Atau sakit na cerita jatuh ni, na calon toni. Ya, ada. Nah, Islam tidak seperti itu. Islam ketika kita berjauhan saling mendoakan. Tapi ketika kita berdekatan saling mengunjungi. Ya, itulah Islam. Ya, tapi ini makoko, ya, jadi biasa sekolah kita lagi sulit. Ya. Tapi ketika ampe-ampeka, ternyata dia si cocok sibawa sebenarnya. Bagaimana konsep ayyukum ahsanu amala dalam Al-Quran? Ya. Ada kau yang berbahagia dalam ini seleta. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna de sebenarnya rupa tau, iyanaritu to makkegunae kepada padanna rupa tau. Ya. Yang mana nih ahsanu amala? Ya. Ahsanu amala tadi yang berbahagia. Makanya Nabi kita biasa ke bangkeru, mana yang muflis? Atau sahabatnya, sahabat berapa kali itu? Mana yang muflis? Ada yang bangkeru. Ya. Ternyata sahabatnya makuada makkeda, "Ya Rasulullah, risengnge bangkeru, to mega biasa duina nagiling masola, nagiling kasi-asi. Ya. Pura malessi nagiling madodo dan lain sebagainya." Makanya beda cerita itu biasa bangkeru. Jadi biasa itu bangkeru, to mega amalana, to mega pahalana. Ya. Masih sempajang, sakkena, puasana, hajina dan lain sebagainya. Tapi ternyata setelah di alam hisab, alam hisab, ditimbang amalae, ternyata apa yang terjadi, hadirin yang berbahagia? Engka maneng tertuntui. Diolo kamu kappoi, kurangi si. Diolo malam aku, dikurangi si. Sampai cappu orang para amalan nak kemajaran, yang karena engka mopa passinge'na. Yang ada kagak di semasingnya tuh, kan, jarang lah diwiring, dilepak kemajaran. Itu kan, Pak. Ya. Jadi, kalau lebih kita bisa Allah Ta'ala. Ya. Mari kita bagaimana? Selalu mana kita selamat. Insya Allah kita selamat. Ya. Kemudian kita berdoa kepada Allah Ta'ala, subhanahu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tapi jangan hanya sebatas lidah. Mabbusa-busa ni timunta koiro, jadi ternyata pangko kata. Ya. Ini matu, oh, massempajang. Tapi kok massempajang ya? Lain matu lah, tapi dong, mappadongo-dongo, maga dan lain sebagainya. Engka matu, yang lucu nah, engka matu wasali, oh, kurang padongo-dongo, kurang beli mana, beli yang lukis, kira kok mandi. Nah, supaya bakal lone, ya, ya. Padahal hasil korupsi, hasil apa dan lain sebagainya. Ini Bapak Ibu. Kalau orang magello ni sempajanna, kira-kira. Ya. Bisa pilih, maka oh iya magello, iya macam. Ya. Jemaah saya sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan, ya, kita bisa menjadi al-insanul kamil. Kemudian kita bisa menjadi manusia-manusia yang walaupun tidak bisa sempurna, tapi mendekati kesempurnaan. Bagaimana memperbaiki diri yang berbahagia, baik kita dalam keluarga, dalam masyarakat, dan lain sebagainya. Dan kita bagaimana memperbaiki amal. Dan insya Allah, ini kita mendirikan sholat dengan baik. Ya, insya Allah bisa sholat mempengaruhi amal-amal perbuatan kita. Dan tentunya ketika magello maneng yang berbahagia hablum minallah dengan hablum minannas, maka tentu turun pammasena Puang Allah Ta'ala. Narekko namasei Puang Allah Ta'ala, insya Allah pasti napatama Puang Allah Ta'ala surga pammasena. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu, mari kita sama-sama, ya, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada kesempatan ini termasuk ibadah, dan ibadah itu, ya, semoga terkirim juga kepada almarhumah, karena ini adalah salah satu amal yang tidak terputus adalah ketika kita mempunyai anak soleh. Dan saya kira kegiatan ini yang sekarang ini terlaksana karena anak-anaknya. Ya, anaknya tidak, ya, tidak tahu boleh. Anak-anaknya mau gimana gitu, ya, yang berbahagia. Bagaimana kita bisa mendoakan? Kita sama-sama mendoakan. Tadi saya dihubungi oleh ayahanda saya, Pak Hamid, kebetulan beliau adik letting saya dulu di pesantren di As'adiyah. Jadi, kadang-kadang macoka tu alena, jangan sampai mereka macoka alena, ya, deh, ya, macoka. Nah, adekku. Walaupun dari segi apanya ya mungkin. Oh, maaf, bela. Bela, ya. Saya biasa dia nampak, alena nggak tahu apa tahu, jadi yang bela Jawa. Dan karena itu, ini juga salah satu aset keluarga, ya. Beliau juga alumni pesantren, tapi kita itu rata-rata dari As'adiyah itu, karena tidak memperlihatkan. Karena itu apa guru, ayah anak, mati mati cek di hati, cek di ayahmu, mau aku tak keluar. Di rumah tu nasoro ko tewi imam imam, kalau mana lalai, ya, lalai dibaca dan lain sebagainya. Ya, alamat itu kecuali kuliah gaga, insya Allah. Seperti itulah saya. Ya, ketika ada dia gaga wedding, ya insya Allah. Karena saya memegang pepatah mengatakan, kalau tidak ada rotan, akar pun jadi. Tapi saya memaknai itu, kalau tidak ada rotan, Rustan pun jadi. Karena nama saya Rustan. Ya, ayo kita sama-sama. Setelah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu kita kirimkan surat Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa ila ruhika. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب من الدنس وأبدلها خيرا من دارها وأهلها وزوجها وأدخلها الجنة مع ربنا لا تحرمنا أجرها وآتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.